reservados al auto. Nos llega una máquina Dell a nuestro laboratorio. Vamos a revisarle qué problema tiene. Es una Core i3. Esta máquina, según nos dice el usuario, la máquina ya no encendió. Entonces vamos a proceder a revisarle. Lost in your mind, I wanna know, am I losing my mind? Never let me go. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone, I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone, I know I'm not alone. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Unconscious mind, I'm wide awake. Wanna feel one last time. Take my pain away. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone, I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. Ya, lo primero vamos a realizar es una inspección visual de esta máquina para ver por qué sector se encuentra el corto. Realmente al momento de conectar nosotros la fuente nos daba un alto consumo. Entonces debemos observar dentro de nuestra entrada de voltaje o del VIN, ¿no? Vamos a retirar la memoria. Igual retiraremos lo que es procesador.
Analizamos los componentes primeramente en frío, ¿no? ¿Cómo se realiza en frío? Prácticamente el multímetro lo vamos a poner en la escala de ohmios, ya. Prueba de diodos. Aquí nos va a marcar una continuidad. Entonces vamos primeramente a verificar la entrada del voltaje. Aquí tenemos nosotros un diodo. Ya este diodo está súper bien. Igual el MOSFET. Ya, todos los componentes de entrada están súper bien. Vamos a analizar otros componentes, a ver cuál se encuentra en corto. Por ejemplo, aquí la PR4002 nos está marcando composición a tierra, nos está marcando un corto, ¿no? Vamos primeramente a verificar en nuestro esquemático. Ya en nuestro esquemático que lo encontramos de la DLN 4050. Este es nuestro esquemático. Tenemos aquí lo que es el área del CPU. CPU, PCH, nuestro KBC. Bueno, esta máquina, como ya lo verificamos, lo que está el corto, nos diremos como primera a nuestro IC DC-DC, que es el TPS 51218, en la área que es la página 45. Vamos a ir primeramente a la PR4002. Ya estamos en la PU4002, donde tenemos nuestro MOSFET, igual nuestra PR4002. Donde nos encontrábamos que aquí tenemos un corto relacionado a la entrada del DC Baud o de la entrada del voltaje. Entonces vamos a corroborar ahorita primeramente los componentes que están a su alrededor. Prueba de continuidad.
o en frío, y luego haremos una prueba de inyección con voltaje. Esto sería para verificar qué componente se encuentra en corto y proceder a reemplazarlo. Procedemos a hacer una pequeña inyección de voltaje en la PR4002 para corroborar qué amperaje tenemos. Prácticamente nuestro amperaje es un poco más alto de lo normal del consumo que teníamos hace unos instantes. Entonces vamos a proceder a revisar si hay algún componente que se encuentre en corto. A simple vista no lo vamos a poder ver, vamos a utilizar nuestro microscopio y verificamos qué componente se encuentra en corto. Ahí, como lo podemos ver, vamos a proceder a ampliar. Ahí se lo aprecia mucho mejor. Tenemos aquí el sulfato, entonces pienso que le regaron agua. Entonces vamos a proceder a desoldar este componente y cambiar. Es la PC 4621. Lo encontramos que este condensador de aquí se encuentra en corto, prácticamente es el PC 4621, nuestro esquemático. Igualmente corroboramos con nuestro board view la 4621. Prácticamente que se encuentra en el socket de las memorias. (4621) en el socket de las memorias.
Después que le hemos cambiado ya el condensador que estaba en sulfatado y en corto, hemos encontrado también en esa misma línea otro condensador que estaba en corto. Aquí tenemos los dos condensadores, el uno que está sulfatado y el otro que está en corto. Y lo verificamos claramente. Procedemos ahora a colocar nuestra fuente. Conectamos. Verificamos que realmente no sube nada. Se mantiene el mismo voltaje. Entonces vamos a proceder a cambiar este condensador y procedemos a verificar cómo se encuentra. El otro condensador lo encontramos con el esquemático, que es la PC4614. Ahora nos vamos a nuestro board view y aquí tenemos la PC4614 con relación al DC Bout. Ya lo cambiamos el condensador, lo vamos a verificar. PC4614. Ya reparada la máquina, vamos ahora con el ensamblaje de todos los componentes, como es el procesador, memoria, para hacer una prueba. Entonces comenzamos. La pasta de aquí tenemos que realmente limpiarla, ¿no? Que quede totalmente limpia, sin ninguna impureza, ya que esta pasta ya está solidificada, entonces debemos realizar un cambio. Igualmente, aquí en este disipador tenemos que hacerle un previo mantenimiento, ya que, como ustedes pueden observar, igualmente tiene impurezas, que esto puede bajar el rendimiento de la máquina. Igualmente aquí tenemos una pasta solidificada, igual tenemos que hacer una limpieza completa, no colocar en la pasta nueva en la pasta antigua. Igualmente hacer una buena limpieza de todo lo que es el disipador y cooler, y que todas las ventilaciones estén súper limpias. Esto lo vamos a hacer prácticamente en un lavador ultrasónico, para que quede totalmente limpio, cero de impurezas.
realizado ya el ensamblaje y como prueba de arranque tenemos ahí un consumo normal y la máquina se encuentra ya reparada. Somos ABC de la electrónica, cursos online. Visita nuestra fanpage ABC de la microelectrónica y en nuestro canal YouTube.